El bruxismo es un hábito inconsciente que tenemos todos. Te van a actuar principalmente dos músculos, el músculo macetero y el músculo temporal. Vamos a colocar un poco de toxina botulínica. Los sitios de colocación de esa toxina van a ser en el músculo temporal más o menos a este nivel y en el músculo macetero a este nivel. ¿Qué nos va a generar la aplicación de este medicamento? Relajación, que se relaje un poco el músculo para disminuir la intensidad del bruxismo. Si necesitas una consulta o una valoración personalizada, dale clic acá abajo